A zároveň aj ďalej trošku. Tak a stop. A aj sa s nami pozdravíš? Či mlčať budeš celú dobu? Prosím? Vieš, čo spievaj, Štefan? And the window shaba, get the lights and the west. Ask them like it's the over New York. You get my father and the mother lies. You mother and say you want a mother place. My father and the get the mother for lies. Get my father my estimate you mother your place. Get my fucker and I'm the lies. This is your win. Dobre, a prestaň mi nadávať a poď niečo zaspievať. Prosím? Ne, mě by zajímalo teda od Katě, jestli tu košili jsi ušil sám, anebo jestli je to koupený. Ne, to je z Ameriky. Tak to jo. Jo? To mění situaci, oše. Tak ptáku z Ty Ameriky. si normálne rodený reper, ty bláho. A umíš tančit? Jo. Nějaký breakdance? Aha. Ukaž mi to. Koncovka dobrá. Dobrá bodka. To byla velká divočina. Jedno v jednom, že? Stefan, ty si zázrak. Zastav si prosím ťa na tú značku, lebo sme nervózni z toho, keď tam niekto A nestojí. nemaj po nemecky repovať. Ty už aj po nemecky repovať? Marti. To chci slyšet. No s Bohom, tak daj. Jestli tomu porozumím, člověče. Das ist einmal Männes, wenn man Deutsch lernen will, 16 Zeit sind wir eine 1 und 6, sind wir eine 1 und 2, sind wir eine 16 Zeit, 1 und 2 sind wir eine 16, 1 sind wir eine 16, 1, Deutsch haben Berlin, 16, nein, man 16 Zeit, sind wir eine 2 und 6. Deutsche Berlin, ano. Já bych si dal lidovku teda. Umíš nějakou lidovku? V Němčině? Ne, klidně ve Po slovenštině. arabsky viem. Ako? Arabskou To je lidovou. stejný, jak to je Štefan, na tú značku sa postav. Po arabsky viem. Tak daj po arabsky. A shmukhala shbakhala mushabakhala shbakhala a mushabakhala shakhala mushabakhala khala shbakha ma shabakhala shbakhala ma shabakhala shbakhala. O šabachalachalachala. Počkej, ty vieš po arabsky rovnako dobre, jak po nemecky. Aj po čínsky Aj viem. po čínsky Aj po a čínsky. dosť. A dosť. Počkej, čínštinu ještě chci. Ching